Ni sa bula na wekada na dau vata toka mai ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Na Olympic Day e se tekivu vakananumi sara ena yabaki 1948, ka se vakananumi tiko ga me yacova mai edaidai. Ia, e dina ga ni a tekivu na qito levu ni Olympic Games ena ika23 ni Jiune, 1894, kau vakabauta ni sa digitaki tiko na tiki ni siga oya, na ika23 ni Jiune, me sa dau vakananumi kina ena veiyabaki na Olympic Day. Ena kena itukutuku matata, eda sa na vakabula sara vei rau na noda vulagi, rau ivakalesilesi mai na tabana ni Fiji Association of Sports and National Olympic Committee, se FASANOC. Ena sega ni rogorogo vou na yacadrau, me vaka ni rau kilai levu ena buturara ni qito, ka rau yacova sara tale ga na sotasota ni Olympics ena dua na gauna. Vaciseva Tavaga, marama kilai ena nona gauna ni qito ena veitaucici, kei Simione Tamanisau, e dua e kilai ena qito soka. Sega wale ga na noda vanua, ena noda vuravura. Drau sa bula vinaka na veiwekani. Bula vinaka. Vinaka, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, kerea ni drau vakamacalataki kemudrau mada ga vei ira na wekada era dau vata toka mai ena noda gauna oqo. Sa na liu vei kemuni marama tagane. Na yacaqu o Vaciseva Tavaga, au gone ni Bureta, Ovalau. Au matataki Viti na 1992, vua na Olympic Games i Spain, Barcelona. Vinaka, yacaqu o Simione Tamanisau, au cauravou ni Naisaumua, Verata, Tailevu. Au matataki Viti tale ga ena Olympic Games na 2016 i Rio. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na kedrau itukutuku na wekada, rau mai noda vulagi tiko ena noda gauna oqo. Marama mataqali, kemuni ni vakaitavi vakalevu ena veitaucici. 100 na mita, 200 na mita, ena gauna ni nomuni gauna ni a vakaitavi kina. Na gauna vinaka duadua, se gauna totolo duadua, ena 100 na mita na 11.6 na sekodi. Vaka kina na 200 na mita, 24.07 na sekodi. Kerea ni talanoa mada ga vei ira na wekada era dau vata toka mai ena kena dau vakasakiti tu na gauna ni nomudou, gauna ni dau vakaitavi kina. Me vaka ni gauna ya na, au matataki Viti ya, au a laurai ga mai na noqu vakaitavitaki au vua na Coca-Cola Games. Oti au sa lako curuma yani na ka e dau lako curumi mai vei na Fiji Athletics kei FASANOC. Meu na yacova na noqu na lako ena 1992 na Barcelona Olympic Games. Io, dua toka na ka ena dredre toka vei au ya baleta ni au na tereni vakaukauwa meu yacova na vanua au sa lai yacova mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala ni kena vakananumi na siga vakatokai tiko oqo na Olympic Day. Me vaka ni kila vinaka na siga Tusiti se qai oti ga oqo na ka23 ni June, dau vakananumi kina na Olympic Day. Ka ratou sa rau cokovata kina o FASANOC vata kei ONOC me rau cakava dua na vaka na staying active, dua ya na theme ni ka ni veinanumi ni Olympic Day koya keitou lako curuma tiko. So, ratou ra qai cakava dua na qito koya i na tennis court i na Victoria Courts. So, ratou sa lako vata mai, rau sema vata o Oceania National Olympic Committee kei FASANOC me ratou cakava vata na veimataqali qito me rawa ni vakaraitaki kina baleta ni da sotava tiko na ka ni COVID-19. Sa mani tiko na restriction dodonu me sa ratou mani gole kina me ratou lai cakava ga ena Victoria Court. Na veimataqali qito like, me vaka na rika, me vaka me da qitotaka tu me rawa ni exercise, te yavalataka tu na yagoda. Io. Vinaka. Sim, ni via vakuria na ivakamacala se ena kena vakananumi tiko ga na Olympic Day? Na kena vakananumi tiko ga na Olympic Day qo me vakavulici keda ga na cava na ibibi ni qito. Meda yavalata tiko na yagoda na gauna oqo, e. Vakabibi tiko na veika da lako curuma tiko na gauna oqo. E vakadreti tiko kina vakalevu meda yavalati keda tiko, da cakacakataki keda. Sega wale ga ni da taubale, me vaka sa vakamacalataka o Mata na qito lalai, me yavala tiko kina na yagoda, me da tiko bulabula kina. Se ni kena ibalebale me da lai vakaitavi sara tu na dua na rara, se me dua na sotasota me da qai rawa ni se cava na nomudrau vakasama. Io, me da tiko ga na loma ga ni veika sa vauciti kina noda lawa, noda matanitu me vaka sa biu tiko mai na 100, dua na vanua. Kei na veika kece sa vakatarai tiko vei keda me da vakayacora e noda matanitu. Io, oqo sa na qai tukutuku rogorogo vinaka sara ni sa na 100 na iwiliwili rawa ni na vakaitavi se tiko ena dua na vanua. A cava na nomudrau nanuma ena vuku ni tikina ya? Vakabibi vei keda na dauqito. Io, na da vakavinavinaka vakalevu vua na matanitu oqo. Na sa solia tale mai na ivakaro me da sa dola tale na gym, ko na vei swimming pool, vanua ni qalo. Kei ira na, io, na 100 na tamata koya e solia tiko na matanitu vei keda me da, io, keitou marautaka vakalevu. E sa rawa ni yavalati ira na ra sa vakanamata tu qo na Olympics, me ra sa tekivu vakaukauwa, vavarau tale yani ena 2021. Io. Io, baleta dodonu me caka na yabaki qo, sa mani toso. Io, baleta gona na ka da sotava tiko qo ena vuravura, e veiyasai vuravura. Vaka tale ga kina o keda e Viti. Vinaka. Au kila ni levu na dauqito era sa vakavakarau tiko mai, era vakanamata tiko ena vuku ni qito e dodonu me vakayacori mai Tokyo mai Japani. Io. Dina eratou a saga tiko vakaukauwa na matanitu o Japani me a vakayacori ga, ia sa mani davo tiko na vakatatabu ena vuku tiko ga ni qaqarauni ena vuku ni mate na COVID-19. Qo sa na soli tale toka dua na gauna vei ira na dauqito se vakaevei? Io. Koya da vakavinavinaka kina vei FASANOC vata kei ONOC, nodrau vakayacora na ka ni Olympic Day qo na ka-23. Veiyasai vuravura era vakanamata tu va na siga qo, e? E dau vakananumi kina. Sa teo marama mataqali. De vinaka me na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Rau mai noda vulagi tiko, Vaciseva Tavaga, marama e kilai ena nona gauna ni qito ena veitaucici, kei Simione Tamanisau, e dua e kilai ena buturara ni qito soka. Toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarau tiko oqo, drau a vakaitavi ena qito levu ni Olympics, bau vakaivei tu na vakavakarau ena nomudrau sa vakanamata tu ena vuku ni yabaki o drau a dui vakaitavi kina? Marama mataqali. Na yabaki ya, au a sa, au vuli oti ena koronivuli o Suva Grammar. E Laucala, qai lako e Suva Grammar, au sa qai gole sara e vuli na dua na international school i Brisbane, Kooralbyn International School. Vanua ya au lai sotava kina dua na noqu dauniveivakatavulici, turaga ni Romania, Mike Daniela. Rau veivuke sara vakalevu vata kei iratou na Fiji Athletics, na noqu vakaukauwa yago. Au bera niu yaco i na 92 Barcelona, 92, au lako va na so na veisotasota koya e caka mai Australia vata kei Igiladi, me bera niu lako yani i Spain, e. Io, e sega ni ka rawarawa toka me da tukuna ni da na vakaukauwa yago, mo yacova na vanua ya, e sa bau dua na veivosaki vinaka. Mo na solia nomu gauna, tereni tolu na siga, rua na siga, dua na macawa, va rua, va tolu, dua na siga, e. Koya na Koya au solia tiko kina iBole, me sa lako mai na, lako curuma na curu yani na vanua ni qito, qai raica ira na lelevu ni udolu. Ra saravi iko tu. E dua na ka e na kauta lesu tale mai vei iko mo cici, mo vakukua. Mo solia taucoko na nomu igu. Baleta ya ni veiva na yabaki qai caka kina na qito qo. Io. Io, au bau vakavinavinaka ni 92 ya, ratou digitaki au na FASANOC kei Fiji Athletics mo matataki Viti na cici ena 1992 Barcelona. Ia au via vakadreta ga ni na koya vaka me na ka ni Olympic Day qo. Me da vakukua yago tiko, e. Na kena toso ga nomu vakukua yago, na kena vinaka, na kena toso cake. Na. O kila ni na kila tiko na kena duidui ni o tereni se vakukua yago ena sotasota ni qito levu ena noda vanua. Io. Ni o raica vata kei na kena ni sa lai vakaitavi ena buturara levu ni rara, se na rara ni qito. E ra osodrigi na tamata. Io. Me vaka i ke eda na lako ena na Coca-Cola Games, na veiqito tale eso ko me da yacova yani kina na Olympic Games, e duidui. Da yacova yani na vanua ya, na vanua taucoko ya, na qito levu qo na Olympic Games. Era lako mai kina na veimataqali tamata taucoko, na veitabatamata ena veiyasai vuravura. Ka vinaka taucoko. Io. O, ko ira na ka vinaka taucoko mai na veivanua, e? Io. Io, bau vakavinavinaka toka na 1992 ya, bau digitaki toka mo dua na ka vinaka mo matataki Viti na 1992 na Olympic Games ya. Na gauna ya, e? Io. Ni o vakaitavi oti ena yabaki oya, mataqali yalo vakacava e sa tarai kemuni mai? Ni oti mai na noqu, se matai na noqu a lako yani mo lai matai ni gauna mo cici kina na 100 na mita, va na qito qo na athletics, va na Olympic Games. Io. Lako vata vei au na rere na vei, kila mada ni na da raica tu ena rogorogo na, ena levu ni tamata ra sarasara tu na gauna ya. Ni na dau kila vinaka na 100 na mita. Qito namaki. Na qito namaki va na athletics, e? Io, au bau vakavinavinaka niu yacova na heat ya, keirau a, se gauna dau rogo tu kina o Merlene Ottey mai Jamaica. Keirau a cici vata sara ga the same na heat, tautauvata sara ga ni rau cici. Io, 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 au vakavinavinaka niu a compete, niu veitaucici vata kei koya. Noqu lewe oti mai na 92 Olympic Games, e solia tale vei au dua na yalo mo rawa ni o toso tiko ga na noqu vakaukaua yago, mo toso tiko ga na noqu qito ni athletics. Vinaka, vinaka vakalevu, rogorogo vinaka tiko na italanoa ni Vaciseva Tavaga. Simi, kerea ni talanoa mada ga ena vuku ni nomuni a vakaitavi. Vinaka, vei keitou na soka, vakatarai tiko e le tolu na soka e ira ga na yabaki 23 lako sobu ra vakatarai me ra vakaitavi na Olympics. Au, e soli tale tiko ga e tolu na over age me ra ni vakaitavi vei na qito oqo, e. So, vakavinavinaka vei na Fiji Football ni mai digitaki meu dua vei iratou na le tolu na over age players me keitou gole me lai vakaitavi na qito. Sega ni rawarawa, vakabibi ni keimami tereni vata tiko ira na gone, so tale ra fiti cake sara mai vei au. Io, e dua e bolebole soli vei au mo biligi au mo lewe ni timi qo. Baleta ni Olympics, e sa dua itutu cecere vei dua na dauqito me na yacova. So na kena mai digitaki meu lai matataka na timi ni soka na 2016. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou, vakavinavinaka tale ga vei na Fiji Football na kena mai vakatarai mo lewena tu na timi mo lai matataka na noda vanua na yabaki 2016. Bau so na dauqito rogo ni a bau sota se gole ga ni sota i tuba, ni sota loma ni rara? Na pool keitou a, na tobu keitou a draw taki kina, keitou a matai ni qito keitou sota kei South Korea. South Korea bronze medalist na Olympic Games sa oti, se bera na 2016. O Jamani, Vuqa vei ira na lala cauravou ra qito tu na matatimi keitou sota vata, sa ra tauri milioni tu na gauna keimami qito vata. Io, keitou gole yani Viti, e sega sara ni yacova na ivakatagedegede sa ra yacova tu, na vanua era vakaukauwataki kina. Io, vakavinavinaka ni keimami gole me lai vakayacora na neimami itavi ni bole mata me valataka na noda vanua. Ia na gauna oti mai kina na qito ya e bolebole levu vei keimami. Ni na vanua sa keimami yacova e rawa tale ni keimami yacova tale. Ia vakarautaki keimami vakaukauwa tale. Levu na vakaukauwa yago kei na vuqa na ka keimami lai vulica mai ya, na noda veika da tiloma, na veika da kania, kei na veika da gunuva, kei na veika kece e lako curuma na yagoda me da tereni-taki kina, me da yacova dua vakatagedegede ya, as a elite athlete. Vinaka, vinaka vakalevu sara na italanoa kei na veiwasei. Nuitaki ni sa na matata tiko na italanoa vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo, vei kemuni na se qai sema toka mai na noda gauna oqo, rau se qai mai, rau mai noda vulagi tiko o Vaciseva Tavaga kei Simione Tamanisau. De rairai vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domoiviti kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Au kila ni tiko eso na ituvatuva sa tuva tiko na tabana ni FASANOC, me baleta tiko na ituvatuva ni vakavakarau kei na veiqito lelevu tale eso ena vakaitavi tiko kina na noda vanua. Kevaka e tiko eso na itukutuku drau na via vakadewataka vei ira na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Ia, vinaka vakalevu, vakavinavinaka vei FASANOC kei UNOC. Na nodrau solia na nodrau gauna mai na ka23 ni siga se qai oti qo, ratou a cakava kina na qito koya a caka, so na qito lalai ga. Me rawa kina ni da vakaukauwa yago tiko, e. Vata na nodratou rai na gauna ni Olympic Day qo, na noda sureti ira na wekada, ira na sega ni wale ga keimami na dauqito. Io. Ia vei ira na all ages, io, era na youth groups kecekece, me ra ni vata na gauna ni COVID-19 qo, era ni tiko na ka era cakava i vale, me ra ni vakaukauwa yago kina, e. Koya tou vinaka tiko kina vei iratou na FASANOC vata kei na UNOC, nodratou solia nodratou gauna va na Olympic Day qo na ka23 ni siga. Ia na keitou vakananuma tiko kina na kena ka na Olympic Games. Era sa vavarau tale tiko qo ko era na, mera vakaukauwa yago yani mera yacova yani na 2021. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Sim, dua na itukutuku ni na via vakaraitaka? Vinaka, via vakadreti ga ena vuku ni Olympic Day ga celebration na vakacuru tiko. Vei keda ga na tiko i vale, me vaka sa tukuna oti o Mata, na kena vakauqeti tiko ira na cauravou, na gone yalewa. Se gole na cauravou, na gone yalewa, na gone. Vakabibi tiko vei keda na, vei ira na qase. Soli tu na gauna mera taubale, na vakaukauwa yago. Vakabibi tiko na kena mai yacovi keda tiko na mate sa e yacovi keda tiko. E veivakauqeti tiko ga meda veitosoyaki ka vakauasivi me na vakaukauwa yago, me da tiko bulabula kina. Vinaka, a cava na ibalebale ni siga oqo ena nomudrau bula vakadauqito? Na Olympic Day. Olympic Day. Vei au na balebale ni siga oqo na Olympic Day, au railesuva tale na noqu matataki Viti mai. Me yacova mai ya na noqu sa yaco na gauna mo sa vakaliliga kina noqu ivava, mo sa cegu na cici. Sa tiko tale na ka dodonu mo qarava. Ia au vakavinavinaka ni au vakayagataka na noqu gauna me vakavinaka vei FASANOC vata kei iratou na Fiji Athletics, vaka tale ga kina ni na Voice of Athletes. Au tiko tale ga na tabana ya, au lako vakavuki vei ira na, mai na ka23 ni June oqo na yabaki sa oti, a caka mai Lautoka. A caka kina na koya, qai solia mai vei au na, o ratou na FASANOC meu deliver-taka na message mai vei na president ni Olympics. Io, na gauna ya mai Churchill Park, era vakayagataki sara ga kina mera lako mai o ira na people with disability, e? Io. Na vanua ya e dua tale ga na bolebole levu. Ni dina sa oti mai na qito, sa tiko tale na ka me caka. Au sa solia tale noqu gauna vei FASANOC vata kei iratou na OSEP, na noqu lako curuma mai meu yacova mai na vanua oqo. Au sa, na ya koya na ka e dau soli mai vei ira na veivakavulici, na ka, na workshop, na ka kece vaka meda attend-taka. Ni sa oti mai noda qito, sa yaga sara oqo noqu sa lai tiko tale vaka na, as an Olympian, e? Meu lako lai vakadewataka vei ira na sega wale ga ni da vei keda na rawa ni da tiko vinaka na tuvaki ni yagoda. Rawa tale ga ni da na vakaukauwataki ira, ira na valeqai tu na, valeqai tu na tuvaki ni yagodra. Io. Na yabaki sa oti a caka gona mai Lautoka na Olympic Day qo. O ratou qai, cava? Vakaitavitaki iratou kina, vakaitavitaki au kina, keitou lako na vei communities. Veivuke sara vakalevu na noqu tiko vua na, vei iratou na VOA Champions, e? Io. Sa koya na gauna e sega ni qai mai ka vou vei au na qai yaco mai na Olympic Day qo. E, baleta na veiyabaki ni sa vakaitavitaki au tiko na lako na vei communities. Io. Mo lai vukei ira. So da nanuma era sega ni tuvaki tu na da lako yani vei ira. E tarai keda baleta ni da raica yani era sa nanuma sara ga, sa koya ga ya. Sa cavacava ni bula. Ni sa sega na musu dua na yavadra. Na ka, io, na, io, vakauqeti ira. E sega wale ga ni ka, io, ko na siga ni gauna ni Olympic Day ya i Churchill Park. Sa ra oso na tamata na, ira na valeqai tu na tuvaki ni yagodra. Ko ra tu mai na wheelchair, ra lako mai ko ra sa tiko na, era sa yabaki 70. Ra mai, keimami mai toso vata tu na siga koya dau caka. Koya au dau nanuma kina vakalevu na nodratou dau solia mai na siga oqo na ka23 ni siga. E keimami vakaitavitaki keimami tale ga kina keimami sa matataki Viti oti mai na Olympics. Naka, vinaka vakalevu sara marama mataqali. Au kila ni sa na wasea tale tiko ga na itukutuku na vanua ni sa yacova, ni sa tara sara ga mai na buturara, na kena ivakatagedegede e cake. Ni o ni veiwasei tiko vei ira na wekada o ni sa veisiko tiko kina. Io, au vakavinavinaka vei FASANOC, vei ONOC, vata kei iratou na VOA Champions, OSEP, na nodratou solia na nodratou gauna, nodratou cakava na siga oqo me vakananumi kina na Olympic Day. Dua na bole levu tale ga vei au, au nanuma tiko ga ni na gauna ya, ni keda na tuvaki vinaka, da rawa ni o cici na, da rawa ni vakaukauwa yani, o yago yani ya. E sega ni vaya. Ko gauna oqo sa balebale ni Olympic Day is all ages, era na, mai na qase sara ki na gone sara. Io. Vata kei ira na tuvaki vinaka tu na yagodra, kei ira na sega ni, e? People with disability, io. Naka. Koya ni dua na ibole levu me da dau solia, me da dau vukei ira tale ga, era na, era sa nanuma ga sa koya sara ga ya. A yaco ga i ke, sa tu ga i vale. Koya sa lako mai kina so na qito vaya era sa biuta mai o ratou na Olympics, e? Na Olympic Association of FASANOC, na veika me keimami dau lakova yani, keimami sa matataki Viti oti, me keimami veivuke tale ga vei ira na vei communities ra tiko, e? Vinaka vakalevu mataqali. Kemudrau na veiwekani, dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki. Noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Ni da veitalanoa tiko ga ni kena vakananumi na siga ni Olympic Day, ena ika23 ni siga ni Jiune ena veiyabaki. Da rogoca tale toka ga na nodrau veiwasei tiko na veiwekani, Vaciseva Tavaga kei Simione Tamanisau. Marama mataqali, ni kaya tiko na nomuni sa veiwasei tale tiko ga vei ira na wekada e vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Kila ni vakadinadinataka o Viti e dua na wekada, Iliesa Delana. Ka dina sara, mataqali, ko gona, ko na yaga gona ni Olympic Day qo. Da raica sara na nona lai vakaitavi o Iliesa Delana. Lai yacova sara me winitaka mai na kula vei keda e Viti na gauna ya, e? Io. Kena ibalebale, vei au e sega wale ga ni keimami na tuvaki vinaka tu na yago i keimami. Vei ira tale ga na, era rawa ni yacova tale ga na vanua ya. Io. Sim. Na ka vei au na kena vakananumi na Olympic Day, au rawa ni lesu vata tale na veimataqali kei ira sa vakaitavi, era digitaki me ra matataki Viti ena Olympics. Mai na gauna e tekivu kina me yacova mai na 2016, na veika kece eda sa rawata. Da rawa ni lesuva, da rawa ni kaya ni eda rawa ni rawata kece na veika kece oqo. Vakabauta ni tiko vei keda na kena igu. Ka vakauasivi na noda taledi. Da vagataka vinaka. Da vakaraitaki vinaka na 2016, na nodratou rawata mai kina na koula na nodratou mata timi lewe vitu. Da raica kina ni da tu kece vei keda na taledi. Kevaka ga da cakacakataka, ka vakauasivi. Me vaka sa vakaraitaki tiko na mata. Ni me da guta tiko na vakaukauwa yago kei na noda vakaukauwa tiko kina ena veika kece da vakayacora. Au sega ni vakatarotututaka ni da rawa ni yacova tale na vanua sa da yacova oti na 2016. Vinaka vakalevu sara, Simi. Marama mataqali Vaciseva. Ni na via wasea tale eso na itukutuku o ni vakaitavi tiko kina ena vuku ni kena vakatorocaketaki tiko ga na qito ena noda vanua mai na tabana ni veiqaravi tiko kina. Vinaka. O yau, na noqu lewena na, ni sa oti mai noqu qito. Vakavinavinaka vei FASNOC, nona vata kei na Fiji Athletics, nodrau solia tiko nodrau gauna, na gauna mo lai vuli, lako na so na vuli lalai. E solia mai na OSEP. Vata kei na, au, ko ira na vei workshop dau lakova, va na Voices of Athletes, e? Ko me vaka tale ga kina, e vukei au sara vakalevu na noqu vanua, na tabana ni cakacaka au tiko kina. Me se me, oqo sa, au cicivaka tiko dua na gym mai Nadi, Nadi Back Road. Ko na Olympic Day qo, na qai yaco qo na COVID-19. A via sogo toka vakalailai noda gym na veivanua e Viti. Io, vakavinavinaka ni sa dola tale na Moniti se qai oti ga qo. Io, na vakaukauwa yago, na ka baleta na Olympic Day qo is to stay active, e? Koya tiko qo e liu vei keirau. Io, au vakavinavinaka vei ira na veivuli ko ra solia eratou na FASNOC qo, na OSEP, vata kei na Voices of an Athlete, yacova kina mo sa cicivaka ga vakai au dua ga na noqu gym ga qo. Au sa cicivaka tiko qo mai Nadi Back Road. Au sureta vei ira kecekece na, era na qase gone, era lewena tale tiko ga na gym ya. Koya gona na vei au, na noqu rai ena Olympic Day qo, ko na stay active qo. E vakaibalebaletaki sara ga va na noqu vanua ni cakacaka, vaka tale ga kina vei ira na communities, e? Meda dau vakaukauwa yago. E sa dola tu na noqu gym, ko via gole yani, e tiko na Nadi Back Road, ena Essence of Fiji. Veibasai ga kei na Mobil service station. Vinaka vakalevu sara, marama mataqali. Au kila ni levu na vanua drau sa butuka ena noda vuravura, e vei na vanua e vanua vinaka duadua. O drau a sa lesu mai kina se talevu? Vinaka. Sa levu noqu lako mai na veiyasai vuravura me baleta wale ga na qito. Sa lai yacova mai na Olympics qo na 1992. Sa lai taleva mai na vanua au sega ni dau tadra meu yacova. Ia au vakavinavinaka niu sa lai yacovi Europe sara mai. Kauta sobu mai noqu lai, sa lai vuli tiko mai Australia me noqu lai tereni tale ga me ono na yabaki, bera niu lesu tale mai Viti. Au vakavinavinaka ni na vanua vinaka duadua. Au kila au sa taleva mai na noqu matataki Viti na 1992 na Olympic Games. Sim. Vinaka, vei au kobe ga na 2016, na Rio Olympics i Brazil. Vakabibi tiko na neitou, keimami lai raica na kena lave mai na rara vei iratou na matatimi ni lewe vitu. Au kalougata ni lewe vica keimami lai sarava. E vakabibi e dua ka e laveta sara kina na noda matanitu. So, o Rio Olympics na i Brazil, ko na vanua sa bau cecere toka keitou yacova na yabaki. Vinaka, vinaka vakalevu sara Sim. Vei kemuni na wekada na dau vata toka mai na noda gauna oqo, kevaka e tiko na vakatataro se via cau ena vuku ni veitalanoa eda rogoca toka ena noda gauna oqo, dola toka na talevoni, naba ni talevoni na 3220900, kei na 7732901. Rau mai noda vulagi tiko, Vaciseva Tavaga, dua na marama kilai levu ena buturara ni qito ena veitaucici, kei Simione Tamanisau, e dua e kilai ena qito soka. Rau a sa bau vakaitavi oti sara tale ga ena sotasota levu duadua, oya na Olympic Games. Me vaka eda sa rogoca toka na kena itukutuku ena gauna oqo. De ni vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Otioti ni aua ni gauna ni noda veitalanoa ena noda Vakekeli, gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Au vakabauta ni dua na wekada sa rai wawa tiko ena moni talevoni. Sa bula vinaka. Noda gauna tiko ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ia, ni bula. Au via vakavinavinaka ga vakalevu vei rau na wekada rau sa talanoa tiko ena vuku ni nodrau malataka na yaca ni vanua oqo o Viti. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei rau. Noqu masu me na vakalougatataki rau na Turaga. Me na levu na nodrau veigauna vinaka e tu e matadrau. Oya na yasa ga oqo i sere ya, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli, kevaka e tiko na vakatataro se ni via cau ena ulutaga eda veitalanoa toka kina, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kemudrau na veiwekani. Au kila ni tiko eso na itukutuku vuni. Au kila rawa ni drau wasea. Se cava a rawata kina na, e? E levu era na vakarorogo tiko mai ena vuku ni veitalanoa oqo, se ra sarava tiko na veitalanoa. E rawa vakacava na veika sa mai rawati? Marama Taqai? Naka. Ni lako kece mai ya na noqu lai yacova na Olympic Games. E vakabibitaki tiko kina oqo ko na noda vakaukauwa yago, e, stay active, io. Koya ko na theme ni Olympic Day qo, na nomu vakaukauwa yago, vei na vanua o tu kina, na people, na, era na veimataqali, mai na gone, mai na gone ki na qase sara. Na kai Idia, era na iTaukei vata kei ira na, kei ira na noda na Idia. Vata tale ga kina vei ira na tuvaki vinaka tu na yagodra kei ira na, vei ira na people with disability, e. Io, vakavinavinaka vakalevu ni na noqu rai o yau, me vaka na ka, me da dau vakaukauwa yago vakalevu. Veitalia kevaka o vavarau tiko mo lako na Olympics se o lako vua na dua na qito. Io, e vaka tale ga kina na nomu tiko i vale na veisiga, na nomu yavalata tiko na gumu, na nomu siga ga ni nomu vavarautaki iko mo lako na, mo matataki Viti na qito, e. Ya na noqu rai o yau me vaka na ka ni Olympic Day qo na ka23 ni siga. Io. Vinaka. Sim. Vinaka, au noqu rai ga na da gugumatua tiko ga na noda vakaukauwa yago. Ka vakauasivi na veika kece e lavaka mai vei keda na noda dau veivakatavulici. Meda gumatua ka meda saga meda yacova sara na vatagedegede i cake. Kena iusutu kei kena ilutua duadua ni ka, meda valuica tiko na Kalou ena veika kece da vakayacora. Vinaka, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula vinaka. Noda gauna ni Vakekeli. Rogo Takali. Ia, ni bula. Bula vinaka, na yasana Ba. Au vakavinavinaka tiko vei rau na rua. Vinaka vakalevu na nodrau gauna, vinaka vakalevu na veibolei tiko na kena vakarogotaka na nodatou vanua ena yanuyanu lailai qo o Viti ena Olympic ena nomudrau gauna. Vinaka sara vakalevu marama Takali. Vinaka tale ga vakalevu Brother Joe. Vakavinavinaka vakalevu nomudrau vakaitavi. Veibolei tiko vei ira na cauravou, na goneyalewa. Ira tale ga na ka tu na yagodra. Ia, sa dodonu me keda masulaka vua na Kalou me dua tale na set vou me vakarau tiko. Ka da masulaka tale tiko ga na kena yabaki vou vei ira na noda mata, me lai taqomaki tale na bilo vou, na bilo koya tiko vei kedatou. Vinaka vakalevu, na ivalu na yasana Ba. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga mataqali na cau toka mai na noda gauna oqo. Naba ni talevoni 3220900 kei na 7732901, kevaka e tiko na nomuni cau ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena gauna oqo, rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni 3220900 kei na 7732901. Kemudrau na veiwekani me mai vakacavari toka ga na veitalanoa, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula. Ni bula vinaka. Sa bula. Qo ga i Tailevu. Dua ga na vakavinavinaka vei rau na veitokani rau veitavi tiko na iliga nikua. Na taro ga vei Simi. Dua beka na porokaramu dau vakayagataki koya kina vei ira na gonevuli ena vuku ni kena vakatorocaketaki ni soka. Dua beka era na vakanananutaki tiko me ra na vakataki koya mai muri. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro. Simi. Vinaka, vica na porokaramu sa vakadavora tu na Fiji Football, me vaka na Just Play. Qo e okati kece tiko kina o ira na gone mai na yabaki 1 lako cake me yacova sara na yabaki 20. Qo na kedra sagai na nodra vakatorocaketaki me sagai me bucini vei ira na kena, au rawa ni kaya na basics ni soka me yacova ni o yacova sara na vatagedegede cake. Tiko na nodratou veitabana me vaka mai Nausori, e dau caka tiko i Manoca, na rara na Saraswati Primary, i Nasinu, i na rara ni Police Mobile. Kei na i Suva e caka tiko ga na neitou academy, na rara na academy i Vatuwaqa vata kei na Albert Park i Suva. Ia e kovuti kece tiko kina o ira na yabaki 1 me yacova sara na yabaki 20. Kena sagai tiko ga me ra vakaukauwataki ka me soli vei ira na basics ni qito soka. Vinaka vakalevu. Se vakamacala tiko ga Simi. Dua na taro. E a tekivu sara mada vakacava na nomuni a qito soka? E dua e vakauqeti kemuni se a sa lomu tiko ga moni? Vinaka, o na noqu mai tekivu qito soka, vu ga mai na neitou dau vakamuria tu na marama na tinaqu. Dau veivoleka kece ni oti tiko nodra qaravi itavi vakayabaki, dau tiko nodra sotasota, dau vakacuru tiko i Labasa. ra dau sotasota kina na tabana ni bula. Eitou dau vakamuri neitou na, mani au lai domona sara tu kina na qito oqo na gauna ra dau qito tiko kina o ira. So na vanua ya au tekivu vucini mai kina noqu taleitaka na qito oqo na soka. Sa mai vakavuna na vanua au mai yaco tu kina oqo. Au vakabauta ni vuqa ra vataroga se vanua cava au tekivu mai kina. Tekivu ga mai na noqu koro ni vasu mai Vanua Levu. Vinaka. Marama mataqali, via cava tu ga na veitalanoa, na itukutuku ni veivakadeitaki se itukutuku ni veibolei vei ira na wekada era duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo. Au via bolei keda ga na neitou vakananuma tiko na Olympic Day. Meda da qacova vakalevu na vakaukauwa yago. Ia tale ga ena vukei keda na noda bula balavu. Sega wale ga ni o mo waraka mo lako na gym. Na taubale, na tiko i vale, rawa ni o vagataka na tavaya ni wai se cava. Mo rawa ni o vakaukauwa yago tiko kina. Mo rawa ni toso tiko ga na bula, e. Io, vakavinavinaka vakalevu ni ratou solia dua na program na Olympic Committee i Viti, FASANOC kei ONOC, me rawa ni cicivaki kina na siga qo meda vakananuma kina na Olympic Day qo. Ratou cakava gona kina na me ratou sema vata, ratou lai vakayacora kina dua na qito me mo rawa ni o sega wale ga ni o vei keimami na dauqito. Da sa lako yani vaqo me da sa varau tereni, da leqataka o keda na cava ena soli mai vei keda. Io, qo e bole levu vei keda. Io, o iko rawa ni o tereni sara ga nomu loma ni vale. Na gauna da sotava tiko qo. Levu sara ga na ka iko rawa ni cakava mo rawa ni vakaukauwa yago. Vei keda, vei keimami na people with ability and the people with disability. Vinaka Sim, me cava toka na veitalanoa. Vinaka, vakavinavinaka tale na program sa vakadavora tu na FASANOC kei na ONOC. Vakabibi tu gona kena vakatetei tiko ga ena itukutuku, sega wale ga vei keda na tuvaki vinaka tu na yagoda, vei ira tale ga na people with disability, ni e sega ni dua na ka e dredre. Kevaka eda biuta kina na noda kaukauwa, noda igu, ena noda vakasama taucoko, na veika kece eda rawata. Me vaka sa vakaraitaka oti na turaga na o Mister Delana vei ira na people with disability. Kei ratou na nodratou matatimi lewe vitu, vakabibi vei ira kece na sa yacova na itutu ni matataka na timi ni Viti na Olympics. E sega ni dua na ka e dredre. Ena taura ga na nomu gumatua, nomu vakaukauwa yago kei na nomu vakararavi na Kalou. Vinaka. Vinaka. Na vakavinavinaka tiko vakalevu vei Simeone Tamanisau kei Vaciseva Tavaga. Rua na yaca rogo ena buturara ni qito ena noda vanua, rau gole tiko mai ena tabana ni Fiji Association of Sports and National Olympic Committee se FASANOC. Rau mai noda vulagi tiko ena gauna vakarau tiko oqo, mai na veitalanoa tale ga oya, sa na cava toka kina na veitalanoa ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, na wekamuni o Butabua. Ni kalougata saka tiko.